Ypýri. Es el rostro de nuestra lengua guaraní a nivel nacional y así también a nivel internacional. Tereg̃uahẽ porãite avei karai guasu katupyry, el doctor Monroy, que nos acompaña en este día, es excelente expositor, excelente persona, leí su currículum, no voy a poder nombrar todo, es extenso, después ya vamos a tener la exposición espectacular, feliz de contar con su presencia, doctor. Tereg̃uahẽ porãite, sean bienvenido a nuestra ciudad y a este congreso. A mis queridos compañeros, a mis queridas compañeras, che irũnguéra, apepirũ chupekuéra ko'ág̃a kuaa hag̃ua ohasami hag̃ua hikuái tenonderã che irũnguéra mbo'ehára. Ja pejumína tenonderã jahechami mávapa ha'e hína pe che potyvõ mbaretéva, hese'ỹkuéra ndaikatumo'ãikuri oiko hína kóva ko amandaje guasu. Como yo le suelo decir, ha'ekuéra ningo pe pilar fundamental. Che hesekuera'ỹ, ndapéina ou hína tenonderãite jahecha hag̃ua mávapa pe che ndive omba'apóva katupyrýpe. Araka'eve ndahe'ívai chéve hikuái tove ikatu hag̃uáicha jaguapymi avei, jahecha jaguapy ikatu hag̃uáicha tenonderã. Karai táva myakãhára tereg̃uahẽ porãite, péina jaguereko avei ñanendive, táva myakãhára ñane moirũ avei, el doctor Carlos Godoy, tereg̃uahẽ porãite. El anfitrión ha'e ñande director guasu. Ha maymavéva umi og̃uahẽva ohóvope avei tog̃uahẽ porãite. Ha mondohóvo ko che ñe'ẽ ko árapegua, opavavetéva regional-gua og̃uahẽva hína tapeg̃uahẽ porãite, ndaikatúi ha'e omoguápa gueteri ndaguerekopái gueteri ha ndacheresaraiséi mavetéagui, tapeg̃uahẽ porãite ha hetaite mba'e porã tajagueraha ha tañemyasãi mamo rupi ñane ñe'ẽ guarani rayhupápe. Aguyjete.